ingin jawab dulu, ada 5 pertanyaan melalui WhatsApp yang disampaikan tadi malam dan pagi ini. Okey. Yang pertama, Assalamualaikum Pak Uday. Minta maaf. Ustaz, semalam saya tanya soalan di atas. Saya tunggu jawapan Ustaz tadi, tapi mungkin Ustaz lupa. Saya tanya soalan sebab anak-anak saya bertelagah tentang asap bahur. Sebenarnya saya tak tahu pun benda itu. Yang kakak saya kata macam bid'ah. Yang adik kata setelah dia Google bahawa bahur itu adalah asap untuk wangi-wangian, untuk wangikan rumah. Dan itu adalah sunnah Nabi. Itulah saya tahu betul atau tidak. Mohon pencerahan dari Pak Ustaz. Terima kasih. Okey. Mudah-mudahan dapat difahami maksudnya. Bahur ini iaitu asapan, asap. Kalau kita di Nusantara ini, asapan itu selalu kita gunakan kemenyan atau stanggi. Tapi orang Arab namakan bahur. Bahur ini asapan daripada jenis kayu yang diletakkan di bara api, arang yang telah dipanaskan. Ini secara tradisi, arang macam kita hendak bakar sate, tapi bukan untuk bakar sate, tapi pada arang itu akan diletakkan kayu-kayu tertentu yang mereka kenal dengan istilah aud sebagai contoh, yang dalam bahasa kita kayu cendana, yang apabila diletakkan pada arang yang sudah membara, maka keluarlah asap yang wangi. Dan ini menjadi amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta di dalam Masjidil Haram, Masjidil Mekah, Masjid Nabawi Madinah, khasnya pada musim tertentu mereka akan bawa dupa yang berisi aud tersebut atau kayu cendana yang diasapkan. Selalunya pada musim sejuk orang akan buka kutrahnya lalu dimasukkan di dalam kerudungnya atau tutup kepalanya sehingga baunya harum. Dan ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada masalah. Yang jadi masalah ialah stanggi yang digunakan oleh orang-orang Buddha, Hindu untuk sembahan Tuhannya. Itu bukan urusan kita. Atau kepercayaan orang-orang tua terdahulu, bila hendak berdoa mesti saja ada kemenyan. Malah ada yang berpendapat doa itu akan diangkat sebagaimana naiknya asap itu ke langit. Nah, keyakinan macam itu tak boleh. Tetapi apabila kemenyan itu, karena itu yang ada di negara kita, kita gunakan untuk asapan, tidak ada masalah. Tapi bila ada keyakinan, kononnya dengan kemenyan, untuk memanggil makhluk-makhluk halus, atau di atas kemenyan, asapan kemenyan, lalu kita letakkan pedang sakti yang kononnya dengan diasapkan itu, dia akan jadi pedang atau keris yang power. Keyakinan macam itu yang tak boleh. Sekali lagi, sekedar asapan, apalagi aud, semua kita tahu, aud itu adalah salah satu jenis perfume atau atar yang sangat mahal. Aud namanya. Begitu juga aud itu dibuat daripada kayu aud yang dalam bahasa kita cendana. Allahu a'lam. Tidak jadi masalah.
Yang kedua, Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya Aminah. Baru join kuliah Ustaz. Ada satu kuliah yang saya dengar, Ustaz ada menyebut buku berkaitan 33 cara bagaimana hendak capai khusyuk dalam salat. Boleh saya tahu Pak Ustaz? Ya. Ustaz pernah sebut beberapa bulan yang lalu bahawa Ustaz pernah beli buku di Mekah yang topiknya 33 cara untuk mendapat khusyuk dalam salat. Cuma buku itu Ustaz belum terjemahkan lagi. Karena banyaknya tulisan-tulisan yang belum lagi dicetak. Cuma untuk memenuhi harapan Puan Aminah, begitu juga para pendengar sekalian, Ustaz ingin jelaskan. Seingat Ustaz, yang boleh mendorong kita mendapat khusyuk dalam salat ini sebenarnya dua saja. Tiga puluh tiga cara untuk mendapat khusyuk untuk 33 itu, dia adalah pecahan daripada yang dua ni saja. Izinkan Ustaz minum sedikit. Bismillah. Tiga puluh tiga cara untuk mendapatkan khusyuk dalam salat, dia sebenarnya pada garis besarnya dua saja. Ustaz sebut secara ringkas. Yang dua itu, pertama sekali, usahakan ketika salat hal-hal yang boleh menolong kita untuk mendapat khusyuk. Yang pertama, lakukan saja perkara-perkara yang boleh menolong kita mendapat khusyuk. Antara lain, fahami apa yang kita baca. Fahami apa yang kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Apa maknanya? Pada garis besarnya, Alhamdulillahirrabbilalamin. Apa maknanya? Ar-Rahmanirrahim. Malik Yaumiddin. Yang kedua, mata hendaklah melihat ke tempat sujud. Itu semuanya perkara-perkara yang boleh menolong kita untuk mendapat khusyuk. Yang ketiga, letakkan sutra, batasan di hadapan kita salat. Kalau kita salat sendirian umpamanya atau salat sunat umpamanya, usahakan supaya kita salat itu depannya dinding. Yang ketiga, usahakan agar sajadah yang kita gunakan jangan terlalu banyak ukiran-ukirannya atau gambar-gambar tertentu yang boleh mengganggu khusyuk kita. Sebelum salat, ambillah uduk dengan isbaghul uduk, dengan uduk yang sempurna. Dengan memakai pakaian-pakaian yang longgar, bukan yang sempit. Semua itu perkara-perkara yang boleh menolong kita mendapat khusyuk. Nah, yang kedua, hindarkan perkara-perkara yang boleh mengganggu khusyuk.
Kalau tadi, usahakan untuk mendapat atau lakukan perkara-perkara yang boleh mendatangkan khusyuk, menolong kita khusyuk. Yang kedua, hindarkan perkara-perkara yang boleh mengganggu kita mendapat khusyuk. Salat dengan pakaian yang sempit. Kita salat padahal kita telah melihat hidangan dihidangkan oleh isteri. Nanti sajalah abang makan, abang tak salat dulu. Padahal kita dah buka turun taji dah. Percayalah, ketika salat tadi, terbayang apa yang kita lihat. Secara garis besarnya macam itu. Dia dua saja. Nah, pecahan itu yang akhirnya jadi 33. Demikian Puan Aminah, mudah-mudahan yang lain juga dapat manfaat. Yang ketiga, salam Ustaz. Saya Hanna. Saya hendak tanya dalam kuliah Ustaz, ada menyatakan bahawa boleh bertawasul dengan selawat. Jadi persoalan saya, bagaimanakah caranya bertawasul dengan selawat, Pak Ustaz? Boleh? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Ya, Hana dan para pemirsa sekalian, kita telah bahas tentang tawasul. Tawasul maknanya perkara-perkara yang kita lakukan untuk mendekatkan diri kepada Allah sebelum kita berdoa. Supaya doa kita lekas dikabulkan oleh Allah. Kita dah belajarlah. Tawasul ini ada tawasul bid'ah, tawasul bid'ah yang dilarang, dan ada satu lagi tawasul masyru'. Tawasul masyru', tawasul yang disyariatkan. Tawasul masyru' pula ada 4. Pertama, tawasul dengan menyebut banyak-banyak nama Allah sebelum kita berdoa. Seperti Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Kita panggil nama-nama Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Wadud. Yang kedua, tawasul melalui tauhid dan iman. Kita nyatakan keimanan kita. Dalam bahasa kita umpamanya, Ya Allah, aku beriman Engkau Maha Berkuasa. Aku beriman, Ya Allah, tak ada siapapun yang dapat mendatangkan manfaat atau menghindarkan mudarat kecuali hanya Engkau. Beriman. Aku beriman, Ya Allah, Engkau Maha Esa, Engkau tidak beranak dan tidak diperanakkan. Dengan berkat keimananku tersebut, tolonglah Engkau angkat COVID-19 ini dari permukaan bumi, supaya kami dapat beribadat kepadamu dengan lebih sempurna. Yes, itu iman. Yang ketiga, tawasul dengan ibadat atau amal saleh. Ya Allah, sejak dari baligh, saya tidak pernah dedah aurat di khalayak ramai. Mula tutup aurat. Ya Allah, adalah menjadi amalan saya puasa sunat dan khamis, kecuali jika saya uzur syar'i. Ya Allah, menjadi amalan saya salat tahajud dan witir setiap malam, walau beberapa rakaat. Oleh sebab itu, Ya Allah, berilah kemudahan bagi anak saya sehingga dapat keputusan yang cemerlang dalam ujiannya. Boleh. Nah, selawat adalah di antara tawasul yang dibolehkan. Sebab selawat itu adalah ibadat. Selawat itu adalah amal saleh. Sebabnya Ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu, ada pendoa, Ya Allah, dengan berkat kedudukan Nabi-Mu, dengan berkat kehebatan Nabi-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Engkau angkatlah COVID-19 ini dari bumi Malaysia.
Ustaz kata itu jangan. Yang betul, ya Allah, dengan berkat selawatku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau angkatlah COVID-19 ini dari bumi negara-negara Islam. Lalu disebutlah negara mana yang kita ingin sebut. Ini maksudnya. Dan yang terakhir, yang keempat, tawasul yang dibolehkan adalah tawasul melalui doa orang-orang yang saleh yang masih hidup. Umpamanya kita akan pergi ke suatu tempat, lalu Pak Ustaz tolong doakan kami supaya kami sekeluarga selamat pergi dan kembali. Boleh. Dengan yang mustahak, Ustaz masih hidup. Adapun menyebut nama-nama wali-wali yang sudah meninggal dunia, itu namanya tawasul bid'ah. Walaupun ada setengah golongan yang mengatakan boleh, tapi Ustaz cenderung itu adalah bid'ah. Berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh ini, Syekh itu. Sebab tidak ada contohnya dari Nabi dan para sahabat doa-doa seperti itu. Amalan itu yang banyak dilakukan oleh ahli tarikat dan ahli-ahli sufi. Pak Ustaz, saya nak minta pencerahan dan pendapat dari ahli karya pasal masalah saya ini. Maaflah kalau keluar topik sedikit. Masalahnya ialah kawan saya menang duit nombor ekor. Oh, kawannya berjudi. Lotre nombor ekor. Lalu dia belanja kawan-kawan termasuk saya. Dibelinya ayam, makanan-makanan untuk bagi anak-anak makan dan telur ayam. Jadi patut ke saya ambil atau boleh ke sedekah saja kat mana-mana tempat atau kawan-kawan yang lain. Maaflah, saya tak pandai dalam hal ini. Was-was ini ada dalam hati. Minta tolong Pak Ustaz. Serba salah. Serba salah dibuatnya. Ini kawan, bukan saya. Minta pencerahan tentang pertanyaan ini, Pak Ustaz. Haramkah kita ambil? Tetapi kita sedekahkan kat orang lain. Rasanya pun tak boleh kan, Pak Ustaz? Ustaz pernah sebut perkara ini beberapa bulan yang lalu. Bila kita dapat income, dapat pendapatan, dapat harta yang tidak halal, seperti contoh tadi, haram, judi itu haram. Duit riba juga haram. Duit curian, duit tipuan, duit rasuah, haram. Kita kembali kepada pertanyaan. Cuma kata ulama Islam, dalam kita menyalurkan harta, dalam kita menyalurkan harta yang ada pada kita, ada dua. Pertama namanya takarrub. Takarrub. Kita salurkan dengan tujuan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Hasil usaha kita berniaga ke, cocok tanam ke, lalu kita jual, lalu kita pun wakaf, kita infak, kita sedekah untuk pembinaan masjid, pembinaan rumah tahfiz dan lain-lain. Itu namanya takarrub, menyalurkan harta untuk mendapatkan atau mengharap pahala dari Allah. Tapi masalahnya sekarang ini, duit yang ada di tangan adalah duit haram, hasil judi sebagai contoh.
menang nomor ekor sebagai contoh. Seperti yang ditanya. Ini namanya kita menyalurkan dengan maksud takhallus. Kalau tadi takarrub maknanya mendekatkan diri pada Allah, mengharap pahala. Takhallus maknanya sekedar melepaskan saja. Bukan mengharap pahala dan ganjaran daripada Allah. Kita makan haram, tak boleh makan untuk kepentingan diri. Bukan hanya makan, bayar atau beli minyak kereta pun tak boleh sebab kepentingan diri. Kita beli tayar kereta pun tak boleh. Ini namanya takhallus. Islam larang, jangan bakar duit tersebut. Jangan koyak-koyakkan duit tersebut. Tapi takhallus, serahkan umpamanya untuk pembinaan kegunaan awam, tandas awam, jalan raya, dan. Atau kemana-mana pihak yang kita ingin serahkan. Serahkan saja. Jangan beritahu dari mana sumbernya. Yang penting, kita tidak lepaskan saja. Itu namanya takhallus. Mudah-mudahan jawaban Ustaz ini dapat difahami. Cara menyalurkan ini ada dua, taqarrub, takhallus. Taqarrub tidak boleh dengan harta haram. Sebab Nabi bersabda, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu baik dan Allah tidak akan menerima kecuali yang baik-baik. Wallahu a'lam. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya siapa membaca alhamdulillah sebanyak 100 kali pada satu hari, pagi hingga petang, dia akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala seperti menyediakan 100 kuda perang. 100 kuda perang. Lihat fadilat kita ucap alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sebanyak 100 kali dari pagi hingga ke petang, tak kira berapalah pokoknya dalam masa itu, ganjaran yang kita akan dapat 100 kali alhamdulillah, macam kita telah menyediakan dalam peperangan 100 kuda perang untuk membantu pasukan Islam. Ditanya, Ustaz, hadis ini sahih ke? Hadis ini derajatnya hasan. Tidak sampai sahih, tapi bukan daif. Hasan ini di antara sahih dengan daif. Maknanya hasan ni boleh dijadikan keyakinan dan amalan. Boleh. Menurut Syekh Nasaruddin Albani. Ini pertanyaan seseorang dari Kelantan kalau tidak salah. Yang keenam, Ustaz, saya hendak tanya, kenapa pada hari itu Ustaz kata boleh baca sujud? Ustaz, saya hendak tanya, kenapa hari itu Ustaz kata boleh baca sujud sampai 21 kali seperti khalifah? Lupa saya namanya. Umar bin Abdul Aziz. Cicit dari Umar bin Khattab yang disebut sebagai Khalifah Ar-Rashidin yang kelima karena keadilannya. Sebab beliau memerintah tahun 99 dan meninggal dunia tahun 101. Hanya 2 tahun saja. Itu pun mati diracun. Mudah-mudahan beliau mendapat mati syahid. Beliau menjadi amalan beliau bila membaca dalam sujud. Tidak setakat 3 kali, 5 kali, 7 kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la. Beliau punya amalan sampai 21 kali Subhana rabbiyal a'la beliau baca. Ustaz kata amal itu boleh.
Tetapi penjelasan Ustaz semalam bahawa bacaan dalam duduk antara dua sujud dengan tambahan wa'fu anni pada penghujungnya. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Penambahan wa'fu anni itu datang daripada Imam Al-Ghazali. Yang datang dari Nabi sampai wa'afini sahaja. Ternyata Ustaz tidak galakkan. Mengapa apa yang dibuat oleh Umar bin Abdul Aziz boleh dalam jumlah 21 kali membacanya, sedangkan wa'fu anni ini yang datangnya daripada Imam Al-Ghazali, Ustaz tidak galakkan membacanya. Hadirin dan hadirat, pencerahannya macam ini. Nabi SAW bersabda, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah ketika sujud. Perpanjangkan sujudmu, perbanyakkan doa di dalamnya. Dengan isyarat itu, dalam sujud, kita tidak baca 3 kali, boleh. Sekali pun boleh. Kata ulama fiqh, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih, dia sudah memenuhi makna tumak nina. Sujud beserta tumak nina. Kalau 3 kali lagi bagus. Dan menjadi amalan para ulama. Bukan hanya 3 kali. 5 kali boleh, 7 kali boleh, 11 kali boleh, 15 kali, 21 kali pun boleh. Sebab dia ada arahan secara umum dari Nabi. Perpanjangkan sujudmu, perbanyakkan doa di dalamnya. Tapi Nabi tidak sebut begitu di dalam duduk antara dua sujud. Oleh sebab itu, apa yang Nabi suruh baca, baca yang itu saja. Adapun penambahan di dalam sujud dengan doa-doa yang lain, boleh. Sebab itu tersirat di dalam Nabi suruh memperpanjang, memperbanyak doa di dalam sujud. Begitu juga doa setelah tahiyat akhir sebelum salam. Ya, ini pertanyaan daripada Sarawak, Sorita. Terima kasih. Mudah-mudahan dapat difahami. Baik, kita kembali kepada pertanyaan melalui Facebook. Oh, rupanya hanya ada 3 saja. Baik, kita boleh jawab dengan segera. Pak Ustaz, Asma'ul Husna, yang manakah yang tidak sahih di dalam 99 Asma'ul Husna yang sering diajar di sekolah? Hadirin dan hadirat, Asma'ul Husna yang diajar di sekolah atau yang berada di dinding rumah kita dipertikaikan oleh para ulama, dibahas oleh ulama-ulama di Al-Azhar, bahwa bukan saja terdapat di dalamnya nama-nama yang tidak tertera di dalam Al-Quran dan Sunnah, malah yang ada dalam Quran dan Sunnah tidak tertera di dalam apa yang ada di dinding kita. Coba tengok di dalam Al-Asma'ul Husna yang diajar, yang tertera di dinding rumah kita atau di masjid. Nama Allah Rabb tidak terserah. Nama Allah Al-Mannan tidak tertera. Nama Allah As-Sayyid dan lain-lain. Untuk itu Ustaz harap kepada penanya khasnya, rujuk sajalah buku yang Ustaz dah tulis itu. Panjang lebar dibahas. Nanti insya-Allah akan kita bahas itu. Ada kata para ulama, nama-nama Allah yang ini dhaif.
kita baru belajar tentang Al-Asma'ul Husna, kaedah Al-Asma'ul Husna. Kaedah Al-Asma'ul Husna adalah tauqifiyah, terhenti sebagaimana yang disebut oleh dua rujukan Quran dan Sunnah. Dan di dalam hal ini, Ustaz minta supaya dibaca buku ini. Pada bahagian awal itu disebut perkara ini. Pertikaian para ulama, bukan ustaz ya, bukan ustaz yang tulis. Ustaz ambil dari buku-buku supaya jadi kepahaman kita. Bukan semuanya nama-nama yang disebut itu adalah nama-nama yang sahih datang dari Quran dan Sunnah. Malah terdapat nama-nama Allah yang tidak disebut. Oleh sebab itu, marilah kita sama-sama melengkapi, meyakini sesuai dengan kaedah yang kita belajar. Yang kedua, nah sekarang sudah jadi 4. Assalamualaikum Pak Uday. Tolong terangkan cara yang lebih afdal untuk salat witir. 3 rakaat, 2 salam, atau 3 rakaat, 1 salam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam bab ini juga Ustaz minta pada jemaah supaya baca buku yang Ustaz tulis dengan panjang lebar, yaitu tentang yes. Himpunan salat sunat menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukup tebal. 370 muka surat. 370 halaman. Ketika membahas tentang salat witir, ini dia. Membahas tentang salat witir ni, kita boleh lihat dari muka surat 73 hingga muka surat yang ke-104. 73 104. Dekat 30 halaman. 30 halaman Ustaz bahas. Nah, bila ditanya tentang cara salat witir yang paling afdal, Ustaz ada sebut di sini, ada 11 cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada 11 cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan salat witir. Hadirin dan hadirat, 11 cara itu panjang pembahasannya. Kembali kepada pertanyaan. Witir maknanya ganjil. Nabi kadang-kadang buat 3 rakaat. Kadang-kadang Nabi buat 5 rakaat. Kadang-kadang Nabi buat 7 rakaat. Kadang-kadang Nabi buat 9 rakaat. Yang buat 7 dulu, kemudian 3. Yang 5 rakaat witir itu kadang-kadang Nabi buat 4 dulu, kemudian ditutup dengan 1. Di situ penjelasannya. Jadi berbalik kepada bila 3 saja yang lazimnya kita buat, dia ada 2 cara. Kedua-dua cara itu dilakukan oleh Nabi. Pertama 2-1. Dan cara kedua, Nabi buat 3 sekali 1 salam. Tapi 3 rakaat 1 salam itu, Nabi tidak buat tahiyat awal. Tahiyat awal. Tidak ada. Untuk membezakan antara witir 3 rakaat dengan maghrib. Begitu penjelasan dalam buku Ustaz ini. Usahakan supaya rakaat pertama baca surat Al-A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la.
Kalau tak hafal, boleh letak Quran di depannya, kita baca. Rakaat kedua setelah Al-Fatihah, Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun. Lalu kita salam kalau kita buat 2-1. Kemudian buat lagi yang terakhir satu rakaat. Kita baca Al-Fatihah, kemudian surat Al-Ikhlas. Nah, rakaat ketiga ini ada riwayat daripada Aisyah bahwa Nabi juga pernah buat bacaan rakaat yang ketiga setelah Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas digabungkan. Kemudian kita buat witir. Tak buat boleh. Itu penjelasan tentang bila ditanya mana lebih afdal, Ustaz jawab, karena kedua-duanya Nabi lakukan. Itu sebabnya kalau Ustaz ditanya secara pribadi, terkadang-kadang Ustaz buat 3 rakaat sekaligus tanpa tahiyat awal untuk membezakan dengan maghrib. Kadang-kadang Ustaz buat 2 rakaat dulu, salam, kemudian rakaat yang terakhir 1 rakaat. Mungkin ada pertanyaan, Ustaz, mengapa buat 2 dan 3, sedangkan witir maknanya ganjil? Bukankah 2 bukan ganjil atau genap? Ulama fiqh jawab, yang 2 rakaat ke 4 rakaat ke dengan niat witir, itu dipanggil dengan muqaddimah witir. Muqaddimah witir. Walaupun bilangannya genap. Tapi ingat ya, seperti semalam Ustaz ada jawab, bila kita telah buat witir habis isyak, dia tidak menghalang untuk kita buat tahajud. Tapi jangan ulang lagi witir. Sebab Nabi bersabda, "La witrana fi lailah." Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Pak Ustaz. Boleh tak kita mengulangi bacaan Al-Fatihah dalam salat jika tak puas hati dengan bacaan Al-Fatihah pertama kita? Tidak ada salahnya. Dan perkara itu tentu saja tidak akan selalu terjadi. Sesekali, bila kita terasa tersasul, kurang kemas makhrajnya, kita boleh ulang ayat yang sama. Tapi jangan dilakukan secara rutin atau selalu. Itu sebabnya sebelum kita membaca Al-Fatihah, kita kena ingat surat Al-Fatihah digalakkan supaya dibaca satu ayat demi satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Apa sebab? Surat Al-Fatihah itu kata Nabi dibagi 2. Sebahagian untukmu, sebahagian untuk Allah. Dan Nabi menambah, pada setiap ayat ada jawapan daripada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah jawab, hamadani abdi. Ar-Rahmanir Rahim. Allah jawab, majjadani abdi. Begitulah seterusnya. Apalagi sampai baca 1 nafas, 2 nafas, kurang elok. Ini untuk menghindarkan kita ulang lagi. Kita baca dengan tenang. Dan ayat atau 1 ayat demi 1 ayat. Terakhir, untuk pagi ini, minta Ustaz terangkan tentang pengertian sebenar tumak nina. Okey. Tumak nina dalam bahasa kita maknanya tenang.
Allah berfirman dalam surat Al-Fajr, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kamu ke pangkuan Tuhanmu dengan penuh redha. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Maaf, itu ayat lain. Berzikirlah kepada Allah, niscaya jiwamu akan tenang. Tatma'innul qulub. Tatma'innal qulub. Dari kata tuma'nina. Cuma tuma'nina dalam salat dan menjadi rukun salat, i'tidal beserta tuma'nina, rukuk beserta tuma'nina, sujud beserta tuma'nina, duduk antara dua sujud beserta tuma'nina. Tuma'nina di sini dengan makna berhenti sejenak. Berhenti sejenak. Sebab Nabi SAW pernah menegur seorang sahabat yang salat tidak tuma'nina ketika rukuk, i'tidal dan sujud. Apa kata Nabi? Salli wa anta lam tusalli. Salat balik sebab kamu tadi belum salat. Lalu sahabat tadi mengulangi lagi seperti caranya yang pertama. Nabi suruh ulang lagi. Sampai dia mengaku, saya tak tahu salat mana yang betul ya Rasulullah. Lalu Rasulullah pun demo, memperagakan di hadapan sahabat. Kalau kamu rukuklah dengan tuma'nina. Maknanya berhenti sejenak. I'tidal, hendaklah tuma'nina, berhenti sejenak. Sujud, duduk antara dua sujud, mesti dengan tuma'nina, kata Nabi. Dan ini dibahas oleh ulama fiqh di bawah tajuk Salatul Musik. Salatul Musik bukan maknanya salat sambil mendengar muzik. Bukan itu. Musik dari kata su'. Musik, orang kalau su' itu buruk, musik orang yang buruk. Salatul musik, salat yang buruk. Salat orang itu buruk, tidak baik. Salatul musik. Dalam bab itu dibawa hadis Nabi. Salli wa anta lam tusalli. Jadi berhenti sejenak ini maknanya tuma'nina. Dan kata ulama fiqh, sudah dikategori, digolongkan mendapat tuma'nina bila kita membaca walau sekali subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar. Rukuk. Lalu kita baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Bagus. Tapi andai kata sekali pun, hanya satu kali dia baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, lalu dia i'tidal, sudah memenuhi rukuknya itu tuma'nina, walau sekali. Dibaca 2 kali, 3 kali, 5 kali, 10 kali, lagi bagus. Begitu juga ketika sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sudah dikategori dapat tuma'nina. Yes, itu maksudnya. Kalau baca lebih lagi bagus.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira hari ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Jangan lupa minggu hadapan tolong 6 poin lagi. Tolong baca dulu supaya mudah Ustaz jelaskan 6 poin lagi supaya kita dapat lancar menjawab man rabbuka, siapa Tuhan. Ingat, baca Quran dengan baca yang sebenar-benarnya dengan makna tadi. Kita berdoa pada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala permudahkan kita untuk menjawab semua soalan dalam kubur nanti. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah min qira'atina al-ayatil qur'aniyah wa hudurina fi hadzal majlisil mubarak. An tunzila alaina ar-rahmata wal barakata wal maghfirah wa shifaa'a an kulli da' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawasul kepadamu, ya Allah, melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan, seperti bacaan kami ayat-ayat Qur'aniyah. Begitu juga kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, dan kesembuhan dari segala bentuk penyakit yang kami alami masing-masing. Sembuhkanlah penyakit kami, ya Allah, dan sembuhkanlah penyakit semua kaum kerabat kami, khasnya jemaah kami yang dilanda oleh penyakit, termasuk penyakit COVID-19. Sembuhkanlah, ya Allah, penyakit mereka, sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Ya Allah, kami bertawasul kepadamu melalui salawat kami kepada Nabi-Mu, melalui amal-amal saleh kami yang lain-lain yang Engkau redai. Kiranya Engkau angkatkanlah COVID-19 ini daripada kami dan daripada negara-negara lain yang majoriti umat Islam, dan dari dunia ini sendiri, khasnya daripada Indonesia, daripada Singapura, daripada Malaysia, daripada Brunei, daripada Arab Saudi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.